Саха сирин ытык олоҥхоһута саамай үрдүк ааты ылбыт биһиги ытыктыыр, убаастыыр киһибитигэр Афанасий Николаевич Поповка. Үтүө киэһэнэн эһигини барыгытын бүгүҥҥү Саха сирин ийэлэрин күннэринэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиирбин көҥүллээн. Биһиги Дьохсоҕон нэһилиэгин олохтоохторун, олохтоох ыччаттара, манна олорор дьоннор бу 2017 сылтан олоҥхоҕо ылсаммыт биһиги бөлөхпүт Дьохсоҕон олоҥхоһуттара диэн ааттанан 2017 сылтан тэриллэммит күн бүгүнүгэр дылы Саха сиригэр биир саамай бастыҥ олоҥхо бөлөҕүн толорооччуларынан аатырар. Ол курдук Өймөкөөҥҥө, Өлүөхүмэҕэ, Үөһээ Бүлүүгэ ыытыллыбыт Олоҥхо ыһыахтарыгар Саха сирин үрдүнэн үс төгүллээн биһиги нэһилиэкпит олоҥхону толорооччулара муҥутуур кыайыылаах аатын ылан тураллар. Биһиги бу манна уонтан тахса киһи ыччабыт саамай киэн туттар дьоммутунан манна буолаллар. Биһиэхэ Саха сиригэр олоҥхо толорооччулартан биир ытык олоҥхоһут саамай кырдьаҕас аҕа саастаахтарбыт Валентина Петровнаны иннибитигэр уктаммыт куруук суон турда оҥостоммут илдьэ сылдьабыт. Онон бүгүн ийэлэр күннэринэн Валентина Петровнаны өссө төгүл итиитик сэнэҕэтигитик көҥүллээн. Уйбаан Иванович Потапов Хатайын оһуохайын үтүөлээх ытааччыта бары бэйэбит билэбит спортер уоппакка олоҥхоҕо ылсан тэбис тэҥҥэ ыччаттарбытын кытта бииргэ сылдьарбытыгар эниэхэҕэ эмиэ киниэхэҕэ истиҥ махталбыт тиэрдиэх баҕарабыт. Биһиги олоҥхоһуттарбыт сыыйа сайыллан сайдан, кэҥээтэр кэҥээн, бу ааспыт сайын Улуу Туймаада ыһыаҕар ыытыллыбыт олоҥхо оһуохай күрэхтэһиитигэр Саха сиригэр Саха сирин үтүөлээх оһуохайдьыт аатын икки ыччаттарбыт ыллылар. Ол курдук Саха сирин оһуохайын үтүөлээх аата иҥэриллэр. Муҥмат Иван Яковлевичка Бокун үтүөнэн уонна үтүөлээх олоххо таата Биллэрин курдук уонна өр сылларга оһуохайга биһиэхэ республикаҕа конкурстарга кыттан, Илин Эҥэр улуустар оһуохайдьыттарын гран-при аатын ылан баран, быйыл дьэ Туймаада ыһыаҕар киирикки сүүрбэтэ сылга Лариса Анатольевна Попова Саха сирин үтүөлээх оһуохайдьыт аатын бытынан ититии симэҕэрдэнэн туран знагы уонна удостоверениены төрөппүт ийэтин Мария Семеновна кытта сотулунна. Мария Семеновна. Мария Семеновна, пожалуйста.